Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Бур ӵукнаен. Элькун кивалтэтын воштӥськонъёс, инвестициос кыскон, мерлыко объектъёсты пуктон, сюресъёсты тупатон, егитъёслы улон инты висъян, эмъяськонниосын черодъёс кылдон, удмурт кылэз дышетон. Та ужпумъёсъя валэктонъёс сётӥз журналистъёслы Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв. Со нырысьсэ валэктӥз элькун кивалтэтын воштӥськонъёсты. Солэн верамезъя, кивалтэтлэн тӧроез Юрий Питкевич 20 арлэсь кема кивалтӥз ни, кулэ ни вал выльдӥськон. Сыӵе муген ик мозмытэмын азьмуртлэн но кивалтэтлэн администрациезлэн кивалтӥсез Александр Горяинов. Элькунын улӥсьёслэн трос юанъёссы сюресъёс пумысен. Соин ик транспортъя министрен Олег Гаринэн люкиськоно луиз. Егитъёсын ужанъя министр сярысь верано ке, азьвыл кивалтӥсьлэсь воштӥсез луыса ужам мурт вань югдурез умой тодэ. Соин ик палэнысь адямиез утчаны кулэез ӧй вал, вераз Александр Соловьёв. Куарусён толэзе ортчоно быръёнъёс дырозь элькун кивалтэтын мукет но воштӥськонъёс луыны быгатозы на, пусйиз Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь. Элькунамы матысь дыре кивалтэтэ кандидатураосъя нимысьтыз сайт ужаны кутскоз. Отчы пырыса, котькуд адями аслэсьтыз ӵектонзэ гожтыны быгатоз. Александр Соловьёвен пумиськонэ быдэс шаерысь журналистъёс люкаськылӥзы. Эгра палась лыктӥсьёслы сюрес капчиен ӧз сётӥськы. Толлы ӝытысен федерал трасса вылын автомобильёс тымиськизы. Югдур пумысен мылкыдзэ вераз Александр Соловьёв но. Куазь кезьыт кариськемен сюресъёс йӧэн шобырскизы. Чутырь, Нязьворцы но Верх Нязь гуртъёс палан бадӟым фургонъёсын машинаос гурезьёсы тубыны ӧз быгатэ ни. Соин сэрен трос иськемъем могӟет кылдӥз. Александр Соловьёвлэн верамезъя, солы уин 1 час котырын жингыртӥзы. Ижысь Эграе мынӥсь сюрес понна кыл кутӥсь предприятилэсь кивалтӥсьсэ шедьтӥллямтэ. Югдурез сэрттон-пертчон понна Дэбесысь, Якшур-Бӧдьяысь, Глазкарысь техникаез ӧтёно луиз. Сюресэз ворсазы, транспортэз Вотка пала лэзизы. Куазьлэсь воштӥськемзэ адӟыса, кивалтӥсь интыяз луыны кулэ, нош сое уг шедьто. Кызьы азьланяз ужалод сыӵе адямиен? Эграысь предприятилэн кивалтӥсез кыл кутоно луоз, пусйиз Александр Соловьёв. Лымыяса улэмен элькунысь шуръёс вылысь йӧэз берлогес пуштытъялозы. Пуштытъямын луозы Вало, Кильмезь, Чупчи, Пызеп, Вита шуръёсысь тужгес кышкытлыко но сюлэмшугъяськытӥсь интыос. Пуштытъян ужъёс арлы быдэ радъяськыло выжъёсты, гидросооружениосты утён вылысь но шуръёсын йӧ медаз тымиськы шуыса. Угось со ватсаса шуг-секытъёсын, ыштонъёсын берытскыны быгатоз. Со сяна, бадӟымесь тыметъёсысь вуэз каллен лэзьыло. Тудву вакытэ ужаны 6000-лэсь трос адями но 2000 техника дасямын. Шурес учыръёс дыръя калыклы ивор сётон радъямын, шуге-леке шедемъёсты мукет интые выжтозы. Егит семьяослы улон юртъёс ӝутон но капчатэм дунын квартираос висъян азьланьтэмын луоз. Программа улонэ пыӵаны кутскем дырысен 5000-лэсь уно егит семьяос корка пырон лэсьтӥзы ини. Кылем арын егитъёслы сётӥськись ипотекая кредитлэсь процент ставказэ кулэстонлы элькун бюджетысь 400 миллион манетлэсь ятыр коньдон висъямын вал. Туэ ог 550 миллион кулэ луоз, но элькун тӧрлык чакламъя, ӵектос пумтэм-йылтэм кыстӥськыны уз быгаты, йылпумъяськоз. Но егит семьяослэсь улонниослы кулэяськонзэс сэрттон-пертчон бордын уж азьланьтэмын луоз. Удмуртиын балянъёслэн лыдзы кулэсме. Фаунаез утёнъя управление ивортэмъя, туннэ элькунысь нюлэсъёсын соос ог 150 гинэ лыдъясько. Балянъёс кутыло лудкечъёсты, мыйёсты, озьы ик косуляосты. Соин ик кытын косуляос, отын ик балянъёс но пумиськыло. Но балянэз кутыны ваньмызлы шуд уг усьы. А рысь лимитированной, соин ик сое трос кутылыны тоже уг яра. Солэн аслаз продуктивностез ӧжыт, соин ик, например, вот асьме республикаын тямыслэсь трос кутэмын ӧвӧл со балянъёс. Штат базар люка маскарчиосты. Глазов ёросысь Штани гуртын ӵуказе маскарчиослэн сыӵе нимын витетӥез элькун фестивальзы ортчоз. Ужрадэ 10-лэсь уно ёросъёсысь калыкез серекъятон жанрын ужась артистъёс пыриськозы. Штат базарлэн резиденцияз вуылӥз Юргис Алексеев. Номырмы но ӧвӧл, скалмы но ӧвӧл, ваньмыз но шуг-шаг гинэ, пинал но ӧм вае ни таин. О, мар-о кариськиськод? Милям утюгмы вань, о! Совместно нажитое имущество. Штани гуртысь клублэн сцена вылаз нуналлы быдэ репетициос ортчыло. Фестиваль татын ортчылэ бере, мукет ёросъёсысь лыктэм коллективъёс но учкисьёс азьын астэ вылӥ ӟечлыкен возьматоно. Маскарчиослэсь фестивальзэс радъяны малпанзы кылдӥз вить ар талэсь азьвыл. Соку Глазов ёросысь котькуд гуртлы аслэсьтыз аспӧртэмлыксэ лыдэ басьтыса тыршыны ӵектӥзы. Штани гуртъёс гуртсылэн тунсыко нимыз вылэ пыкиськыса ужаны кутскизы. Озьы фестиваль кылдӥз. Милям деревнямы Штани гурт нимаське, сыӵе ним вроде бы Удмуртиысь уд но шедьты, Штани гурт, мар со сыӵе штани бен ведь, мар соин карод. Вот отысь ик потӥз штаты, Штани гурт, милям егитъёс, кытын улӥськом, штаты. Бренд села луиз как юмор. Потому что милям одӥг-кык адями татын вал юмористъёс. Да ничего, вроде бы упитанно. Мон кадь ӧвӧл. Штанигурт маскарчиослэн гуртсы шуыса табере котькытын тодо. Сыӵе бренд гуртлы лякиськиз ни шуыны луоз. Юбилей фестиваль тунсыкогес но яркытгес луоз, шуо сое радъясьёс. Вить ар талэсь азьвыл вордэм нылпизы будӥз ни. Туэ вот вить ар ни, праздник, витиськом, цветы, подарки. Маскаръяськон серекъян улыны юртто, шуо ӧнерчиос. Серекъян пыр тазалык юнма, азвалан будэ. Озьы ик улон шоры серем пыр учкись адями шуг-секытъёс пыр капчиенгес потэ, гумырзэ кузьгес каре. Юргис Алексеев, Григорий Фомин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Эгра посёлокын туннэ «Лопшо Педунь» серекъя кыкетӥез элькун фестиваль ортчоз. Отчы куать ёросъёс пыриськозы. Сюлэсь трос артистъёс Лопшо Педунь сярысь серемес сценкаос, выжыкылъёс возьматозы, такмакъёсты быдэстозы. Со сяна, туспуктэмъёсын но суредъёсын адӟытон ужалоз. Соосты быдэстӥзы бадӟымъёс но покчиос. Шудон-серекъянлы сӥзем «Лопшо Педунь» серекъя нырысетӥез фестиваль Эграын ортчиз 2009-тӥ арын. Таин ваньмыз. Иворъёсын сюжетмы ӝытазе эфире потоз 18 час но 30 минутэ. Нуналды тунсыко но пайдалыко мед ортчоз. Ӟеч луэ.